Республикӕйы экономикон уавӕр санкциты рӕстӕг хъуамӕ ма фӕцуда. Ахӕм нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы ацыд оперативон штабы ӕмбырд. Амыдта премьер Дзанайты Барис. Ацы азы фондз мӕйы дӕргъы регионы иумӕйаг бюджетмӕ хаст ӕрцыд 8.6 хайы миллиард сомы хъалонты ӕмӕ ӕнӕхъалонты ӕфтиӕгты хуызы. Цӕгат Ирыстоны финансты министр Исахъты Оледжы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у афӕдзы рагагъоммӕ нысангонд бӕрӕггӕнӕнты 42.5 хайы проценты. Фаронимӕ абаргӕйӕ республикӕйы бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ 594.6 хайы милуан сомы фӕфылдӕр сты. Ахсджиаг у, цӕмӕй санкциты рӕстӕг сӕ нымӕц ма фӕкъаддӕр уа. Уымӕн ӕмӕ банкты, куыстуӕтты ӕмӕ чысыл амалхъомады хъалонты ӕфтиӕгтӕ ныртӕккӕ дӕлӕмӕ хауынц, фӕнысан кодта Исахъты Олег. Профилон министры ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ сӕ мызд, фиддонтӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон ӕххуыс исынц афойнадыл. Дзанайты Барис бабар кодта бюджеты уавӕрмӕ ӕппыныдзух хъус дарын, цӕмӕй ӕфтиӕгтӕ ма къаддӕр кӕной. Санкциты рӕстӕг ма ахсджиаг у арӕзтадон къабазмӕ фӕкӕсын дӕр. Профилон министр Моргуаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ федералон ӕмвӕзадыл кризисы ныхмӕ цы мадзӕлттӕ снысан кодтой, уыдонӕй республикӕ ӕнтыстджынӕй пайда кӕны. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕппыныдзух амайынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц социалон инфраструктурӕйы объекттӕ. 2021 дыккӕгӕм азы Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты скъола 505 бынатӕн ӕхгӕд футболон манеж, физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс бассейнимӕ. Бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 44 скъолайы ӕмӕ культурӕйы фондз хӕдзары. Сног кӕндзысты культурӕйы дыууӕ хӕдзары бӕстыхӕйттӕ. Уымӕй уӕлдай регионы дарддӕр кусынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттимӕ. Хицауады сӕрдар дзуапдӕттӕг ведомствотӕм бабар кодта, цӕмӕй арӕзтадон ӕрмӕджыты ӕргътӕм хъус дарой.